417. 417. 432. 432. Yāmeilu. Yāmeisa. Ringkaphā ngathor atam hili rāzangkahai nathum saikorali Khristawui mingli salam sāluishitdalei. Jubilee hi ringphādalei maningmala? Ringphādalei? Tangkhul kha akhali centenary masāngla mayonkahai kha akha centenary mayon jina. Centenary khamayon chili kha, shimkhur akhala vāzangi ji. Chieina shimkhur vākazangbing chila vāzangla ngalangzar katonga choir li zangna ngatei, Women Society wui kazang, choreography katamna, laa katamna, shakaiwui vang sā kasā ngateina, ngalangzar katonga china. Chi zangserhailaga ha shimhan khalung tharan shimkhur kaikhana ngahāna ji. Kachikhala nashi Jubilee wui ama kaji yangsa. Ama phone li yang ji, ama akhala mazangsā ji. Ngalangzarwui vang eina, ina hāngda khalei phap tāya yang. Chieina, Jubilee Committee wui eina special request akha rāda khaleina, ama chungmeikapmilu. Hili sidewalk li aman tinglāk eina, yang photo booth mathālāk eina semmihaina, yang decoration mathālāk eina sākahaina, chieina ama hi kachungkha kapmilu. Christmas liva yorla hiyākha peida unglaga mamayonmana Christmas liva. Kha chiva peiserlei, shimkhur peimeikap kaji atam lang sāda khaleina. Chiwui vang eina hiya peilāk eina leilaga family photos la kachungkha khuimilu kaji hi Jubilee Committee wui eina special request sāda khaleina. Ajawui choir hi Lamnang Baptist Church na pammidalei. Chieina ishiwui khokharum hi mathang mathang zattāpai khavai KKL number li 419 hi ithum sāngarumra, laga chiwui thichangli haokaphok seihā hi Ringui Women Society wui eina Kuirumla Mayophi Zimikna sāmira. Ithumna samphanghaikha KKL number 419 hi saikora nganingkālaga sāngarumsa. Kha Varivarāli seihā sāsa. Tangkhamang ngayā ithumli chingri eina ngasāmkhui ngasaklaga, zimiksho kathar ngathor atam khuirā khamiya kasā Akhava, namingli ningshida masot chigatdalei. Ramrang Gate Baptist Church hili ngathor atam pung hili Jubilee mayonda, ramnao saikora kala ayarwui eina, khongnaiwui eina rāda khalei delegate saikorana kathara church hili ithum masot chigat ngarumkida, atam pung hi ngarānping kahaina Ishāvā Varivara. Ngathor atam pung hili ithum khokharum hili Varivara nana rāzangmiluishitlu da, Avā naming singda kapodalei. Ngathor atam hili matuimikida khalei, Varivarawui kharinga tui chi yaotāmikida khalei, nawui naongarāvalila Varivarawui manglā china shichinmilu. Rāzangkahaiya saikoranala, wuklung ning kuingatokwui makathar saikora sāmathākhuilaga, pheikar kathar khuikapaiya ngathor atam pung ngasā ngasakmilu. Varivara, ngathor atam pung hili program li zangda khaleiya saikorali Varivarawui ngachon khami chi rāshungmilu. Kala shitkasangnao saikora nawui kathara church hili ngarumda khalei saikoralila Varivarawui sokhami chi kahak katā kashung ngathor ngasā ngasakmilu. Varivara, program hi ithum mahaophokranglakha, rimeithuida Varivarawui sokhami chi ningchānga, kala nawui khamong sokhami chi ningchānga. Chieina Varivara ithum mikumo morei kaphungwui khamakao chi pheinai sāhailaga, ngathor atam pung hili ngakhai khang ina sokhamiya zimiksho atam pung ngasākhavai, rimeithuida ithumna mahaophokranglakha, ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda kapona. Amen. Ara ithum presentation leira. Chieina presentation wui hi Women Jubilee Committee wui chairperson Miss Ngananda rākhuimira. Chiwui thichangli special number hi arui choir seat li pamda khalei Lamlang Baptist Church wui eina leira. Yāmeisei, yāmeilu, hikathā ringkaphā Choral Jubilee khuirākhamiya Varivara chili Women Society hina ringkaphā yarui saikorawui mangāli ringkaphā phongshokda lei. Chieina ngasoda rāzangkahai saikoralila, nathum marāzangsāsi kaje ishiwui Choral Jubilee hithāda mapung kaphā masamphangmara kha nathumna mathān tutup invite sākhami hili, pastor na thānlaga, church wui kathānbing, women wui kathānbing, societies bingwui kathānbing saikorali rāngarumkhamiwui vang rimeikapta ningkashi masotmingaiya. Chili ngasoda, aja ithumna khayāshi phalungki kachi ithumwui DBCA Women Secretary nganuizon kahaiya ithumwui iwui nao sāran chaolale. Hithāda malung pinglāk eina i Varewui vang otram ngathakei da nganingkā kahaiya Women Secretary ithum saikorawui mathun sāda, iwui kala yarui saikorawui mathun sāda nali leikashi khayākashi mida leiya. Chieina ngasoda aja ishi Women Society wui program hili ana speaker sāmira, ningshi kachangkhatta hithāda rāmatuimilu kaji atam hitharan mathān tutup mayākhami chiwui vang ningkashi masot kachungkha mida leiya. Chieina ishiwui madam li thāda kathāda hāngningla society wui, society ngazanlāk eina nathum rākasangbingnala theida leira, ishiva mi teohaokida ngazanlāk eina. Kha chithā sālala, ngazan sālala, ishiwui kashap, ishiwui vangva hakkahai ali miki kaji presentation hi. Kha yaruina yangrālakhava kateova kateo thāda leira, ishiwui vangva hak kachangkhat kahaina, chieina ishiwui shong eina kahaka presentation hi akha mingaida leiya, chieina ojāna pāngsin khuimilu, ningshilāk haira, chieina katang sāhaora. Kathara tui hi, ishi local church wui yorla chonnao, Kuirumla Christina R Shimray, ana rāpāmira. Chiwui thichangli ishiwui ajawui ngathorwui paokaphā hi, ishi TBCA wui Women Secretary, Kuirumla Tharmichon N Rungsung, ana khuirāmiranu. Kathara tui akhum khani eina pāngarumsei. Khare sāda Matthew akhum 25 tuizā 31wui eina thuilaga 40. Matthew chapter 25, verses 31 to 40. Miwui Naomayarana awui tekhamatei eina kazingraobingli ngasoda kharā tharan, ishāmeina awui tekhamatei wungpamkhongli pamra. Awui mangāli miyur saikora kazipkhuira, kala yaokahomana mebingwui eina yaobing chi ngateida phākkakhui thāda ana athumli ngateingasak haora. Yaobingli awui yāshong kala mebingli awui wuishong haira. Chiwui thili awungana awui yāshong khaleibing chili hāngra, rālu ishāvāna sokhamibing, okathui sākaphokwui eina nathumwui vang ngarānkahai wungram chi mathunkhuilu. Khikhalajila i thaisai kala nathumna mizai, i rāchangsai kala nathumna mimanga, i khami sāsai kala nathumna zizuna, i asamsai eina leilakha nathumna ngavaimi, i kazālakha nathumna ngahāmi, i phātopli leilakha nathumna rāyangmi. Chieina khangarongabing china ali ngahānkara, Proho, na kathai kala rākachang, ithumna katharan theida nali mizāla mimang khala? Na khami akha sāda ithumna katharan hosang khala, la na asamsai eina leida khalei, leida katharan ngavaimi khala? Na kakazā kala phātopli kazang ithumna katharan theida rāyangmi khala? Chieina awunga china ngahānkara, kachangkhat ina nathumli kahāngna, ichinabingwui ngachaili teomeikap kajiya akhali nathumna sākhami, nathumna sāmikahai chi nathumna ili sākhamina. Kakhaneli Luke akhum 4 tuizā 18 eina 19, Luke chapter 4, verses 18 to 19. Prohowui manglā chi ithumwui tungli lei. Khikhalajila kachamabingli paokaphā hāshok khavai ana ili thao neomihaira. Narkahaibingli chihomi khavai, khangapeobing theiluishit khavai, chāng khareng kahaibing ningkhān khavai, Prohowui mayākhami zingkum rāhaira da vaomalanmi khavai ili kashiratna. Hi Varivarāwui tuina. Amen. Rimeikapta ithumli Kasā Akhava Varivarāli iwui khayākashi, iwui ringkaphā, kala iwui seihā kaja, nitrei hili rāngarumkahaiya shitkasanga katongali Varivarāna somiranu kaji hi, Varivarāli seihā kasā eina ngasoda iwui ringkaphā khayākashi hi nathumwui mangāli Varivarāli phongshokngaiya. Kakhaneli aja Lamlang Gate Baptist Church wui yaokahoma, yaohom shimmi, kala anili otsak ngarumda khaleiya church wui society ngateingateida leida khaleiwui executives bing, kala deacons bing nathumlila, ishiwui Women Society hiwui executives bingli kala program committee hili mathālāk eina thānmilaga program hi mapung phālāk eina ungshungda khalei, vāshunglāk eina sāda khalei, kashunglāk eina sāda khalei theida iwui ringkaphāla phongshokngaiya. Chimangmada kakathumalila, Aja ishiwui church wui aman kasaka thot akhali akashimang samkaphang, ithumwui Choral Jubilee hili leishilāk eina rākatomlaga sharuk rākhuingarumda khalei churches ngateiteidawui eina rāngarumda khalei yaokahoma, assistant kala associate pastor, kala women society ngateiteidawui chairperson, executives bing, youth wui kathānabing, kala members apong kachungchungwui eina hithāda rāngarumda theida khalei hi iwui ringkaphā kala iwui khayākashila phongshokngaida leiya. Kala chimang maningla, aja atam akhali Lamlang Gate wui yaonao sālaga aja apam ngatei ngateida Varivarāwui ngarānkhamiwui lungli, Varivarāwui kahor ramkha ngatei ngateida sokhami sālaga phungzatda khaleiya, Varivarāna kapangkhui kahaiya chira, leishilāk kahaiya chonao ngarā nathumlila, iwui ringkaphā, iwui khayākashi hi nathumlila phongshokngaiya. Ningshinaira, aja Lamlang Gate Baptist Church wui church, women society, kala youth society wui aman kasaka Choral Jubilee, Varivarāwui leikashi, Varivarāwui lukhamashan, church hina sharuk khuingarumda, women society kala youth society nala Varivarāwui lukhamashan leikashiwui lungli ringrāda, aja hithāda Jubilee atam hili Varivarāli awui leikashi shānkhuida, mirin latluida tharkachikat atam, ithumwui commitment latluida evaluate sālaga machuklaga, kathāda mathāmeida, mashungmeida, kathāda ringvārakhala kaji, ithum Varivarāwui kharinga tui eina ngasoda, Varivarāli masot khami eina ngasoda, ithumwui wuklung hi yangzanglaga evaluate sālaga Varivarāli tharkachikat, latluida rededicate kasā atam hili rāngarumda khalei ithum katonga hi kachangkhat eina Varivarāwui makhavāta sokhami hi tāshungmiranu kaji hi iwui wuklung eina phongshokngaiya. Leishilāk eina ili gift khamiwui vangla ningshinahaira. Gift hi leishilāk eina wuklung tongting eina khamiwui lungli ila ringphālāk eina khuira. Varivarāwui wungram reisangmeida Varivarāwui ming tekmatei khavai ngasāranu. Jubilee hi haokaphok thang honwui eina athangla hāng jina. Ishiwui sheba hi vātlākda leira, mi maleimada, ada hāngda leithālala, hili zimiksho khani hili tāpamlaga, kachangkhat naothumwui ningkatong, kala Varivarāwui mangāli leishilāk eina sheba sāmilaga sākashap, mikashap sāmida khalei hi shānkhuida Varivarāwui mangāli nathumli kachangkhat ningshiya. Varivarāna aja ithum Choral Jubilee hili Varivarāwui sokhami sharuk nathumwui lan, nathumwui atam, sokhami apong ngatei ngatāda ithumli leishilāk eina sheba sāmilaga, atam mishoklaga, atam phaishoklaga ithumli sokhami hi sharuk khuingarum ngasakda khalei hi Varivarāna mataimeida, hiwui church wui members kachivali Varivarāna mataimeida somiranu, church hili, women society li kala youth society li mataimeida Varivarāwui sokhami hi ngarumsangmiranu kaji hi latluida phongshokngaiya. Aja Lamlang Gate wui Choral Jubilee hili zanglaga, iwui vangva thuikahaiya mirin, Imphalli pamkachāng atam, manglārinli pheikar karphoklaga, Varivarāli otram ngatha ngarumkahai ngasotnaobing, kala ojā ngarā kachungali samphangda i kachangkhat ringphānaiya. Varivarāna lumashan leishimida iwui mirinli, Lamlang Gate Baptist Church hiwui yaonao sāda khalei ngasotnaobing, ojā ngarā nathumna iwui mirinli sāmikahai hi apong kachunga eina shānkhui ngasaklaga, aja Varivarāwui mangāli otram khangatha samphangda khalei hi, church hiwui yaonao kachungali fellowship ngarumkahai chila ili phaningung ngasaklaga Varivarāwui mangālila kachangkhat ringphāya. Aja ishiwui program moderator sāda khalei Yaruipam hi Imphalli leilaga, youth sāda leilaga, ana praise and worship hi mathālāk eina thānlaga i hi manglārinli nganuizon eina church li rāzanglaga shimkhurwui ava avā atam kashiwui, chinao ngarāwui issues kachunga khalei chiwui lungli malung ringlāk eina Varivarāli church li youth service li rāzang, rākazang eina Yaruipam athumna praise and worship hi Varivarāwui mangāli laa mathālāk eina thānkhami, kala laa china Varivarāna iwui wuklungli matuimida, Varivarāli khangashik samkaphang chila sharukla khuingarumma. Kala chimang mada ina aming mahāng mapan sālala, church li leida khalei khararnaobing kachungkha zangda lei, Imphalli pamda leilaga, manglārinwui shongza, ot mangā kakhui hili, leishilāk eina seihā apāng parlaga seihā sāmi kahai, katommi kahai, iwui Bible katamwui theological journey kazat atamwui lunglila, leishilāk eina ning mateopai makhong mathālāk eina tamkhuilu kaji katommi kahai, khararnaobing, ava ngarā, avā ngarāla zangmapamda lei. Hi shānkhuida iwui vangva hili, ajawui Choral Jubilee hi rāngarumda iwui vangva, kachangkhat Varivarāna ili kayākha leishihaikhala, Varivarāna ili kayākha sāmihaikhala kaji phaningunglaga, Varivarāwui mangāli kachangkhat ringphāya. Varivarāwui sokhami shānkhui mamānda arui ngathor hila, latluida ithumli, aja Varivarāna khiwui vang eina Jubilee hi khamayon khala kajiwui maramli, Varivarāwui kharinga tui eina ngasoda ithumwui mirin kharingwui kakhalat, kharin, kala mirinwui atazan hi machukngarumlaga, latluida ithum Varivarāwui mangāli mirin hi tharkachikat atam ngasāngaiya. Ithumna pāngmonshi lairik, Leviticus chapter 25 hi pāakhava, aya ngashunlila ithumwui leikashiya yaokahoma ojānala hānghaira, yaokahoma, Hume Baptist Church wui yaokahomanala, mathingrik eina, khiwui vang eina Jubilee kasākhala, Varivarāna khiwui vang eina Israelnaobingli Jubilee hi khi kharin leilaga mayonlu da khiwui vang eina Varivarāna tamchitheikhala kaji hi Leviticus 25 hili zangda lei. Jubilee khamayon hiwui aspects, Varivarāna Israelnaobingli kharin leilaga kachungkha apong kachungkha eina mayon ngasakngaiya. Kha hiwui lung hili ina arui ngathor hi point khani hi khuishokngaida lei. Khare sāda khikhala jiakhava, Jubilee khamayon hi pāngmonshi lairik Leviticus chapter 25 hi kapā atam tharan chili, Varivarāna Israelnaobing hili khiwui vang eina Jubilee mayonlu jikhala jiakhava, Israelnaobing hili Varivarāna atam akhali Egypt ngaleiwui raopam, rao sālaga Egyptwui pangshapwui lungli narlaga chotlāk eina raopamwui eina ringkasā mirin chiwui eina Varivarāna athumli hoshoklaga hiva iwui miyur kho kajiwui identity khamiwui ringkaphā khamathān Varivarāli masot khami atamna. Chiwui vang eina ayāwui eina haophokta ithumwui church ngatei ngateidawui choir na masot laala sāhaira. Jubilee wui talu khonghaira kaji. Jubilee hili Israelnaobingna talu kakhong hi apong ngatei ngatāda phanit phanao, atam ngatei ngateida khangatei athishurda athumwui talu kakhong hila ngateiser kajina. Kha matailāk eina Jubilee atam hiliva, talu kakhong hi matailāk eina Israelnaobing hili sāda khalei khuida khalei ot mangā hiwui eina ngasāmkhuilaga, Varivarāwui mangāli yangkālaga latluida ringda khalei mirin hi latluida tharkasang atam, Varivarāli latluida commitment khami atam akha ngasāya. Jubilee wui talu khonghaira kaji atam tharan chili, Israelnaobing ringphāsera, kha chiwui ngachai chili ringphāmeithui kaji hi khipākhala jiakhava, aya ojānala, Hume Baptist Church wui yaokahomanala hāngchitheihaira Ojā Victor na. Chiva khikhala jiakhava, Jubilee atam Israelnaobingli Varivarāna ningkhami khami hi, chiva khikhala jiakhava, zingkum tharuk hi nathumna luiot vālu, drakhārongla vāsanglu, atheila hatkhuilu. Kala ichichāna sāki kaji ot mangā hi sākhuilu da hānga. Kha zingkum kashini pa hiva Israelnaobing nathumna sāda khalei katonga ot mangā hi horhailaga, ngasāmkhuilaga, chiwui eina shokda khalei vākasangpa maningla, luiwui eina olive kala drakhārongwui eina matheida khaleiya athei chi hatkhuilaga, ot kasāpa maningla, kashokshok chi phākhuilaga, phāsangkhuilaga, zākhuilaga, shaikhuilaga ringkhavai kaji hi Varivarāna hāngchitheiya. Kha hili langmeikharda Varivarāna Exodus chapter ithumna Jubilee hiwui Exodus chapter 23 verse 11 chi kapā atam tharan chili, matailāk eina zingkum kashine hili, matailāk eina Varivarāwui kharin pāva khikhala jiakhava, hikathā atam hili Jubilee zingkum shini kashine kharā atam tharan chili, leida khaleiya lui ot chiwui, olive wui yamkuilila pāya, maningla drakhawui farm la pāya, kala chimang maningla lui khangatei, ot mangā singkāda khalei chiwui lung chili, leida khalei matheida khalei hi athum akhava, chiwui luiwui akhava mang maningla, ram chili Israelnaobing kachāmabing leida khaleibing chili free sālāk eina, athumna khuikhangai, athumna phākhuikhangai, athei chi olive la pāi, drakha la pāi, thāda lui otwui eina, luiwui eina matheishokda khalei theishirai hi athumlila, kachāmabingwui vang khamong shomida athumlila khui, zākhui, mangkhuilaga ringngarum khavai kaji hi Varivarāwui leikashi hi. Hithāda Varivarāna Israelnaobingli chotlāk eina ringkasā raopam chiwui eina chi hoshoklaga Varivarāwui leikashi, ngatangkhui khami samkaphang chithāda kachāmabingli nathumwui sokhami chi athumlila shurkhui ngarum ngasaklu kaji hi Varivarāna hāngkachitheina. Chimang maningla, tala hi kakhong atam tharan chili, Israelnaowui wuklungli ringphāya, kha chili langmeikharda ringphāmeithui kaji hi khipāwui vang sākhala jiakhava, Israelwui lunglila leida khaleiya raobing, athum zingkum 6 hi servitude, chiva athumwui akhava ngavālaga sheba sālaga ot rao sālaga ringda khalei mirin chiwui eina chihomilaga leiman kazangbinglila kokkhami. Kala chimang maningla, leiman zangda khalei chilila tharkakhui atamla ngasāya. Chiwui vang eina, zingkum 6 hi kachikathā mi akhawui, Israel akhava, thāda mi akhawui shimkhurli sheba sālaga rao sālaga pamda khalei hili, Jubilee wui tala kakhong eina, matailāk eina, chotlāk eina kachikathā mi akhawui azingli ringda khalei kachot kachāngwui eina, oh, Jubilee wui tala khonghaira, chiwui ringkaphā, khangaveng, chihokhami, freedom samkaphang hi leida khalei kachāmabingwui vang, raobingwui vang, leiman zangda khaleibingwui vang, ringphāmeikap kaji atam ngasāya. Chithākha eina aja ithumwui Jubilee mayonda khalei hi, ithumwui Bible pāmina mathingrik eina pāshokhaira. Chiva khikhala jiakhava Luke chapter 4 wui verses 18, 19 li zangda khalei chi. The year of the Lord's favor. Varivarāna lumashan khami, Varivarāna mayākhami zingkum hi rāhaira kho da Jishu Khristana Varivarāna ngashitmihai kasā Messiah hi i kho, rāhaira kho. Ina kharāwui kakhalat hi, Varivarāwui leikashi hi, hilāk kho kaji hi, okathui hili mikumo ithumli rāngarummilaga, ana okathui hili rāringchitheilaga, kachāmabingli, yaruirinwui lungli, society wui lungli, mishanli makazanga, morei kaphungana, makathara mina da tekkhamida khalei society na, makhāwa, zakshiya, morei kaphungana da tekmida khalei mibing chili, Jishu Khristana athumwui zakkashi okathui moreina narkahai, chotlāk eina ringda khalei mirin chili, Jishu Khristana vāringngarumlaga, athumwui moreiwui kachot chiwui eina ngavātāmilaga, kharinga mirin, chingri kahai mirin, pheokhamiwui mirin, chihokhamiwui mirin sharukkhui khangasak chi Jishu Khristana okathui hili Varivarāva hithā kho kaji hi ana rāringchitheiya. Chimang maningla, aja ithumwui Jishu Khristana mataimeikapta awui kharin okathui hili rālaga ringkahai, ana ringkharingwui lungli Varivarāwui kharin hi ana ungshung khangasak hi khili ungshungkhala jiakhava, okathui hili leida khalei thot, Jishu Khristana ringda khalei atam chiwui thotwui leida khalei mibingwui mang maningla, mikumo ithumli Genesis chapter 3 chili kapā atam tharan chili mikumo ithumwui wuklung hili morei rāzanghaokida moreiwui lungli chotlāk eina kharing chiwui lung chili Jishu Khristana ithumli moreina chotlāk eina narlaga ringda khalei mirin chiwui eina chihomi khavai da Jishu Khristana Calvary Cross li ana manglā chihomilaga awui mirin hi ithumwui morei pheomi khavai da, ana manglā chihomida chikat khamiwui, sokhami, pheokhami mirin chi, ithum ali shitkasanga, kala ali thikashura mi kachivali sharuk khuingarum hi, Jubilee wui mataimeikap kaji theme, kala Jubilee wui kakhalat kharing chi hina. Kala chimang maningla, Jubilee atam hili Israelnaobingli Varivarana sālu da tamchithei kahai chiva khikhala jiakhava Day of Atonement, jiakhava tharkakhui atam. Varivarawui lukhamashan leikashi shānkakhui mang maningla, ithum Israelnaobing hili Varivarana, athumna sāyon kahai, Varivarawui mangāli morei sāyon kahai, makaphā sāyon kahai chi pheokakhui atam ngasāya. Pheokhuilaga mirin hi latluida Varivara nawui vang ngasāki da latluida rededicate kasā, commitment latluida mikasang atam ngasāya. Eina chi ithumna Jubilee mayonda khalei hi apong ngatei ngatāda ithumna Varivarawui leikashila shānkhuiya. Kha hiwui lung hili, Jubilee hili rākhangarum hi eina ngasoda, Varivarawui leikashi samphang kahai, mazap yang kahai ithum katongawui hi, ithum katonga hi, Varivarawui mangāli latluida ithumwui mirin hi tharchikatta, ithumna ringda khalei mirin hi Varivara, ringda khalei eina khuida khalei khakasui hi nawui vang sāra kho kaji hi, Varivarawui mangāli ithumwui wuklung yangzanglaga tharkakhui atam akhala ngasāya. Commitment khuilaga Varivara nawui vang khanganinga, nali otram khangathāa mi akha ngasāngaiya kaji hi, ithum Varivarali dedicate kasā atam akha ngasākhui phalungra. Jubilee li rāngaruma da ithum phanit phanao hiwui lungli ngasotnaolu ungsamphangda lei. Ada, apong ngatei ngatāda eina ithum ringphālāk eina ngarumda lei kho. Kha hili langmeikharda Jubilee hiwui core essence, kharing pa chiva, khikhala jiakhava ithumwui mirin hi Varivarali tharkachikat atam akha ngasāda, ithum Varivarali latluida pangshap pokakhui atam ngasāsa kaji hāngngaiya. Aja ithumwui tui machuk ngarumki kaji tuipong hina, leishida otram ngathāmi ngaroklu kajina. Athangla Jubilee hiwui mataimeikap kaji core essence hiva, Varivarawui leikashi hina hi. Varivarawui leikashi hi shānkhuida Varivarana ili leishilamo kaji hi shānkhuilaga, ina ringda khalei mirin hi thang kachida ina Jishu Khrista thāda kathāda ringra, ali kathāda thishurra, ana ili leikashi thāda ringda khalei mirin hi aman saklāk eina khuilaga, iwui shimkhur lapai, ili chipamda khalei apam hili, ili ngayur pamda khalei mi katonga hili, kathāda leishida otram ngathāmi ngaroklaga, sheba sāngarumlaga ringngarumra khala kaji hi khamachuk atamna. Ithumna Bible hi kuplāk eina kapā atam tharan chili, Varivarana okathuili mikumo ithumli chihokharā hi, awui kharing hi khikhala kaji hi phaptā phalungra jiakhava, atam kachida ithumna Genesis account hi, Genesis wui chapter 1, chapter 2, chapter 3 hi ithum thuklāk eina kakhalat hi kathei darkar sāya. Haokaphok kapi kazang akhawui tuizat 28, aya ithumwui ojānala hāngngaira. Chiva khikhala jiakhava mikumoli Varivarana awui sakrin khuilaga, aman saklāk eina semkhui kahaiwui thili, Genesis chapter 1 wui verse 28 li, kala Varena anili somida hānga, athei matheilu, kala mayāsanglu, okathui chipemlu, kala khamunga sālu da hāngda leidai. Aja hili mikumo ithumli Varivarana semkakhuiwui kharing hiva khikhala jiakhava mayākasang. Mayākasang mang maningla fruitful. Athei matheilāk eina, athei matheilaga ringkhavai kaji hi Varivarana mikumo ithumli awui kharing khaleiwui lungli sema. Kala chimang maningla chiwui verse chi azing pāta akhava okathui hi chipemlu, kala khamunga sālu da hāngda leidai, khamunga sālu. Khamunga kajiwui tui hi ithumna Hebrew wui Bible hi, hiwui kakhalat hi khamunga kaji hi rule sālu da hāngda khalei tui hi ithumna Hebrew Bible hi mathālāk eina kapā atam tharan chili Hebrew tui eina rada ji. Rada da hāngda khalei hi Hebrew tui kala English tui eina kakhalat atam tharan chili transferred authority ji. Jiakhava Varivarawui sakrin aman saklāk eina khuilaga semkhui kahaiwui thili Varivarawui pangshap, Varivarāwui sakrin kakhuiwui lungli Varivarāwui pangshap hi, responsibility hi mikumoli, mayarnaolila, shanaolila, khamunga sākhavai authority pangshap leilāk eina okathui hili khamunga sākhavai mayarnaolila, shanaolila Varivarāna semma da hānga. Hāngda khalei tui rāda hiva royal authority da hānga, awunga akhali khami pangshap da hānga. Ithumna theiki kajipava khikhala jiakhava hili Varivarāna hāngda khalei, shichinda khalei, mikumoli mida khalei responsibility hi dictatorship maningmakho. Dictatorship jiakhava pangshap thāda leilāk eina okathui hili ringda khaleiya society wui lungli status khailaga kahak, kateo, kachui, khanem, kachāng, kachāmabing kashāng khaingaroklaga, kathar makathar thāda khaingaroklaga, yangkatāwui mityang eina zakshilāk eina rekreklaga kharingwui pangshapwui lungli dictatorship chili kahāng maningmakho. Kha hili hāngda khalei khamunga kaji hiva tui hiva English tui eina mathāmeida phaptāra jiakhava stewardship kajina. Caretaker kajina. Sheba sāmingaroklaga, leishingaroklaga, ringngarumkhavai kajiwui, rāda kajiwui tui hi steward sālaga, caretaker sāmingaroklaga, mikumo lungmangli maningla okathui hili semkahaiya sāyur vāyurbing hili akhava khamunga sātheilāk eina leikashi eina Varivarāwui pangshap hi, Varivarāwui leikashiwui pangshap hi mikumo ithumli sangmiya. Hili hāngda khalei tuiyār rule kaji hi, khamunga kaji hi ithumna thukmeida pāra jiakhava, Psalm number 72 hili zangda khalei, verse 8 li zangda khalei. Matailāk eina Psalm number 72 hiva khiwui, khipāwui maramli kapikhala jiakhava, Psalmist pa hina leida khalei awunga Solomon hili, ali awunga sāhaora kaji atam tharan chili Varivarāli seihā kasāwui laana. Chili verse 8 li khi zangkhala jiakhava, Solomon awunga hili khamunga sāda khalei hi kathāda tuiyār khi shichinkhala jiakhava, khamung hi kathāda mungkhala jiakhava, athangwui tui rāda hi shikachinna. Chi azing chi pātākhava rādawui kakhalat hi tharmeida mashungmeida phaptāra. Matailāk eina verse 12 kala 14 chiwui lung chili kapihaida lei. Hili hāngda khalei khamunga pa hiva, Varivarāna khamunga sālaga, awunga sālaga ringlu da hāngda khalei hi, kharin pava khikhala jiakhava, "Defend those afflicted among the people" da hāngda leida. Kachikathā miyurwui lungli, miwui ngachaili, kachot kachāngna narlaga, sip kasāwui lungli ringda khaleibing hili chihomikhavai, deliver da hāngda leida. Athumli chihomikhavai, ngatangkhuikhavai, awunga khamunga sālu kajina. Kachāmabingli darkar sāda khalei, chotlāk eina leida khaleibingwui darkar kasā chili yangsanglaga, athumwui chapngachāda khalei, ringngada khalei chili yangsanglaga athumli khuishokmikhavai, kanmikhavai, khamunga sālu kajiwui quality hi zangda lei. Khangama khangashao khaleiwui chiwui lung chili, chotlāk eina ringngada ringda khaleibing chili ngatangkhuikhavai, kanmikhavai, huimikhavai kaji hi kapihaida leiya. Chiwui kakhalat pava khikhala jiakhava, Varivarāna mikumo ithumli semkahai hi, khamunga sālu da ring ithumli mikahaiya kharin hiva, khikhala jiakhava aja ithum mikumowui lungli, apuk apakvawui lungli, okathuili Jishu Khristana John chapter 3 verse 16 li zangda khalei hi, "God so loved the world" jida. Varivarāna leikashi hi, hili zangda khalei world kaji hi apuk apakva kajiwui tuiyār hi, ithumna thukmeida kapā atam tharan chili mikumo mang machimada. Hili shichinda khalei tui hi anthropos. Greek tuili anthropos kaji hi mikumo kajina. Kha hili shichinda khalei tuiyār hiva, "God so loved the world" da hāngda khalei tui hi cosmos kajina. Chiva Varivarāwui leikashi hi mikumo ithumwui mang maning kaji. Kha leida khalei okathui hili leida khalei mikumowui vangla, ithumli natural environment leida khalei, sāyur vāyur thingnā rahā zangda khalei katonga hi, hili leishilāk eina ithumli Varivarana ithum mikumo mangli maningmakho. Kha okathuili leida khalei apuk apakva katongali ngaraichaina leishida, leikashiwui lungli ngatangkhui huikhui khavai, Varivarana Jishu Khrista awui naomayara akhamang kaji hi ithumwui vang, okathui apuk apakvawui vang, cosmos wui vang, anthropos mang kaji maning kaji, kha cosmos okathui hiwui vang, apuk apakvawui vang, Varivarana awui naomayara hi chikatmiya da hānga. Stewardship hi ithum mikumo mang maningla, leida khalei aja lamlang gate hi ithumna ngashannakhava, thāda leida khalei natural beauty hi mathālāk eina leida lei. Kongrala, laga hānglāksa jiakhava hi kongrawui ngalemli pamhaokida ithumva mapam masuimada, ngayā kapi hi thāda konglongda khalei akhon chi nganālaga leishina kaji yang ringphānāya. Hi ithumli, Varivarana leida khalei sāyur vāyur thingnā rahai ithumwui darkar kasāwui lungli kashaila shaira, kha mataimeikapta chimang maningla, kashaimang maphaningla, kha athumli yangsangme akha sāda care khuikhamiwui lungli ringchithei phalungra. Chimang maningla ithum mikumo hiwui lung hili akha eina akha leishida otram ngathami ngaroklaga ithum society yaruirin, church rinlila paiya, society wui lunglila paiya, shimkhur rinlila paiya, ithum hi yangsangmi ngaroklaga ringphalungra kaji hi Varivarawui kharin khaleiwui lungli khamunga sālu kaji hi rāda, Varivarawui khamungawui quality, okathuili thuikahai, okathuiwui dictatorship wui lungli, khamunga akhana khanembingli yangtālaga chipatlaga kachiwui dictatorship pa maningla, kha leishilāk eina lumashan, compassionate authority kajina. Varivarana leishilāk eina ithumli sokhami thāda, ithumli nganaokhami thāda, akha eina akhawui darkar kasāwui lungli, kachot kachāngwui lungli khāngkhuimi ngaroklaga, sheba sāmi ngaroklaga ringkhavai kaji hi hānga. Latluida hi ithumwui society wui lunglina, kupmeida ithumna shimkhurwui lungli yangsangra chiphalungakhava, Varivarana sokhami mataimeikapta Varivarana rimeithuida institute semkākhami chiva khikhala jiakha shimkhur hina. Preigaharna naongarā, family system. Varivarawui shimkhur kaji hi house, the home, shim hina. Hili ithumna kupmeida theiphalungra jiakhava Genesis chapter 3 wui verses 15 kala 16 hi pāphalungra. Genesis chapter 3 wui verses 15 kala 16 hi pākhava, hili khi kathāda zanglikhala jiakhava, Varivarawui mangāli mikumo hina Varivarana sālu kaji hi masāla vākonglui kahai atam tharan chili, Varivarana mikumo hithāda family system hi hithāda ringra kho kaji chitheikahai, hāngkahai chi chili zangda lei. Varivarawui leikashi Bible verse hi, Genesis wui chapter 3 wui verses 14 to 17 hi pākhava, Varivarawui leikashi hi matakkak hai kaji yang. Varivarawui mangāli mikumona kahāng manganāla vākonglui kahaiwui thilila, awui kahāng manganāmana. Thālala Varivarawui leikashi hi, hili zangda khalei hi, mayarapa chili yanglaga, ali kathākhala jiakhava, mikumo hili makhonshimada. Varivarawui mangāli kongluihaowa, Varivarawui kahāng manganāmada Varivarawui wuklung hi kāihaowa. Thālala Varivarana mikumoli aman saklāk eina khuikahai hi, awui khonkashi hi mikumopali maningla, leida khaleiya ngalei chili, "Cursed is the land," jida. Mikumopali maningla, mikumona ringda khalei ngaleipa chili khonshi kajidala. Chi ithumna theiphalungra. Pharapa chilila khonshida. Kha shanaopa hili makhonshimana. Mayarnaopa chilila Adam eina Eve liva makhonshimada. Hi khiwui vang eina khala jiakhava, ithumna chi kuplāk eina kapā atam tharan chili ithumna mathāmeidala phaptāra. Genesis chapter 3 wui verses 15 kala 16 hi kapā atam tharan chili, 15 hili hāngda khalei matailāk eina shanaopa hili, "Ina shanao naniwui ngachaili, kala nawui athei eina awui atheiwui ngachaili yangshi khangarok leingasakra," da hāngda lei. Chiakhava shanao eina hāngda khalei phara hiwui ngachai hili yangshilaga, yangshingaroklaga ringra da hānga. Kha chiwui following lines, chiwui verse chi kupkasangwui chi, ana nakui naikhaira, kala nana aphei machili makaira da hāngda lei. Theologian kachungana study sālaga hiwui kuplāk eina study sālaga athumwui interpret kasā einava khikhala jiakhava, shanaopana phara hili makaphā symbolism leida khalei pharapa hili akuili naikhailaga thāda sāthatra da hāngda khalei hiva khikhala jiakhava, Varivarāwui naomayara Jishu Khristana okathuili rālaga makathar kala tangkhamang moreiwui pangshap hili Messiah hina khayui samphangra kaji hi hāngkachitheina da hānga. Mai mashunga, Varivarāwui mangāli konglui haokida shanao hili chotchānglāk eina nao pharākhuilaga, nao pharālaga ringra da hāngpapama. Kha hāngda khalei hina matanghaimana. Phara eina shanao hiwui lunglila yangkashila leipara. Kha yangkashi hi Jishu Khristana rākahaiwui thili, Varivarāwui plan, Varivarāwui purpose pava khikhala jiakhava, makathara pangshap, chipeewui pangshap hili Jishu Khristawui, Varivarāwui pangshap china naikhailaga khayuiya kaho hi khuirāra kajiwui kakhalatna da hānga. Verse 16 chi latluida pākatā atam tharan chili, shanao chili ana hānga, ina nali nao khavaiwui kachot kachāng haklāk eina mataisangmira, chotchānglāk eina nana nao pharākhuira, chithālala nana nagaharali ningchāngchingra, kala ana nawui tungli mungra, li mungra kaji tui hi zangluida leida. Eina hiwui verse hi kupmeida Varivarāwui shimkhurwui lungli preiva eina gahara, ava avā sāda khalei shanao mayarnao hi kathāda Varivarāna ringarum ngasakrakhala kaji hi hili zangda leida. Hili shichinda khalei tuiyār hili, tuiyār khamunga, kala nana nawui tungli mungra da hāngda khalei tuiyār mungra kaji hi khiwui tuikhala jiakhava athang Genesis chapter 1 wui 28 li rule mungra kajiwui tuiyār eina hipa hi ngateilui kaji dala. Hili Genesis chapter 3 wui verse 16 li zangda khalei Hebrew tui hiwuinava root word hi mashal kajina wo. Mashal. Laga hi mashal hi khiwui kakhalat khina root word wui kakhalatnava khikhala jiakhava control chaos that destroys kaji da. Chiva khikhala jiakhava kakai katek shokda khalei, chaos that destroys, kakai katek shimān ngasakda khalei, situation shokda khalei chili, nagahara mayarapa hina control sālaga ringrumra kho kajina wo. Chiwui kakhalatpava khikhala jiakhava, mashal hi ithumna Bible hi azingli pākatā atam tharan Genesis chapter 4 wui verse 7 li zangda khalei chiva khikhala jiakhava Cain and Abel li. Cain na Abel li agatoli sāthatura kajiwui awui evil scheme chi semkahai atam tharan chili, Varivarāna ali rālaga verse 7 li, nana mathāda sāakha nalila makhuimimarala? Nana mathāda masāakha moreina khamongli rimda lei. Kala nali ningkachāngna nana chili yuikhavai sāphalungra da hāngda leida. English wui Bible li yangakhava, "You should master it" da zangda leida. Hili hāngda khaleipava, zakkashi shokkida leida khalei chili, situation hi master, themlāk eina chaos, zakkashi kakai katek shokki kaji chiwui eina, chiwui eina nana kankhuira kho kaji hi master situation, zakkashi shokki kaji chili, nana gahara akha sālaga, mathālāk eina control situation chi control sālaga, partnership sālaga, ringngarumkhavai kaji hi Varivarāna chili Genesis chapter 3 wui verse 16 hili mashalwui tui hi shichinna. Aja ithum shanaobing hili, Varivarāna, shanaobinglila, mayarnaobinglila Varivarāna semkahai hiwui lung hili, Varivarāwui shimkhur, ana divine institution, Varivarāwui kharin khaleiwui lungli semkahai institution, rimeikap kaji ordain sākhami, sokhami institution, shimkhur hiva, Varivarana kathāda semkhala jiakhava hili hāngda khalei tui hi, "And he shall rule over you" kaji hi negative tui maninglākmana. Hili hāngda khalei, "Your desire shall be your husband" jida. Chieina hiwui hāngda khalei desire hi khili hāngkhala jiakhava, ithumwui Hebrew tui einava sexually attracted kajina. Hili ina matailāk eina hi khiwui point hi khiwui vang eina khuishokngaihaokhala jiakhava, aja leida khalei khanuithot ngalānaobing kala shanaobing ithumna theiki kajipava khikhala jiakhava, Varivarana mayarnao eina shanao kasemwui, phasāwui, physical, biological differences ngatei khangarok khalei athishurda ithumwui kuingatok hila ngateiya da hānga. Shanaobing ithumva mikumowui human development hi, ithumwui psychology li, mikumowui human development hi stages hi study sāakhava, shanao eina mayarnaowui ngatei khangarok hiva kathākhala jiakhava, shanaobing ithumva emotionally, emotions hi sensible sāna kaji. Eina ithum hi shanaobingnala mayāra da khuiya. Mayarnao kaikhana mathālāk eina care khuimihaira jiakhava ithum hi wuklung hi ngathāya. Hi mamashungmana dala mahāngpaimara. Hili hāngda khalei, Bible tui hili zangda khalei, "Your desire shall be your husband" kajida man machimana, katongali mahāngmana. Kha preigaharna ngakum kahaiwui thili, preinaobing ithumva, ithumwui gahara hili, athumli sexually attracted sāra kajina. Chiwui kakhalatpava ithum hi emotionally, phasāmang maningla emotionally connection leikahaiwui thili, ithum hi Varivarawui shimkhur hi sākāra kajiwui, chiwui motive na, chiwui kakhalatna. Kala mayarnaobing hiva kathākhala jiakhava, ithumna mayarnaobingwui psychology, kala athumwui hormonal mikumowui development hi study kasā atam tharanliva, mayarnaobing hinava emotions pa hina marimana. Kha athumpava kathākhala jiakhava, mayarnaobingli ngahānakhava hi mashunglapaiya da khuiya. Chiva khikhala jiakhava mikumowui, phasāwui, ningwui, wuklungwui psychosocial being hi study kasā atam tharan chili mayarnaobingva shanaoli yangkhava hi rimeikapta physical features hili rimeikapta attract sāya da hānga. Ina hiwui point hi khiwui vang eina khuishokngaikhala jiakhava, aja preinaobing ithumva phap tāra. Gahara hili phasā ngarumkahaiwui thili ithumna kayākha leishi mataikhala kaji hi ithum theira. Chieina ina hiwui point hi khiwui vang eina hāngngaihaokhala jiakhava, rākazipda khaleiya, church hili rākazipda khalei ngalānaobing, malung ringlāk eina tui hi hāngkashokna. Ithumwui leikashi hi, yaron ngalā sāda leilaga leikashi hiva surface, outer level na. Kha preigahar sālaga phasā ngarumlaga leishi kahai hi, emotions attract sākahai hi, emotionally blank sākahai hi, mapai kajina. Ngalānaobingli ina khiwui, kala mayarnaobinglila, yaronnaobinglila, khiwui vang eina hāngngaikhala jiakhava, iwui ngasotnao doctor akha Imphalli a doctor sāya. Malung ringlāk eina ana khi hāngkhala jiakhava hospital li, avana naongalāva hili thanrālaga abortion wui vang thanrāya da hāngda. Malung ring kaji. Shanaobing ithumliva phasā khangarum hiva Varivarawui sokhamina. Kha shichin yonkahai, yaron ngalāwui lungli shichin yonlaga Varivarawui mangāli, Varivarawui ningkhami kaikahaiwui thili sakshimeida vāsākhui khavaiwui pheikar lalatluida khuida khalei Tangkhulnaobing makhalei maningmana. Hāngda khalei doctor hi Tangkhulnaona, laga ana hāngda khalei hi Tangkhulnaona. Abortion sākhavai avavanaoli rāda khalei hi, hi leikashina jirala? Ngalānaobingli, yaron ngalābingli hāngkhangaipava khikhala jiakhava, ithum mikumo hi, mikumo hi phasā khavaiya ngasāhaokida, ithum mayarnaobingnala, shanaobingnala phap tāki kaji. Mayarnao yaronnaobingnala ngalānaobingli athumwui emotions hili mangareomi phaphamara. Jishu Khrista Varivarana Adamli semkahaiwui thili, shanaopa hili awui mangāli khuikharā atam tharanli, "She is now bone of my bones and flesh of my flesh," jida. A hi shanaopa hi hānglāksa jiakhava ngahong kaji yang, phasāli dress la khikhala mangavaimana. Kha awui mangāli khuikharā atam tharan chili, shanaopa chili yangvālaga, awui wuklungli leikashi eina, khayākashi eina yangvāya. Kha mikumo hi Varivarāwui mangāli vākonglui kahai atam tharanliva kathākhala jiakhava, mikumo mayarpa hina blame sāhaoda. Nana, Varivarā nana ili khami shanaopava china ili suihaida, i athei chi vāshai kahaina kaji. Awui khangazan hi a khalatta own masāla, inana kaji maningla, Varivarāli shanaopa chili blame sāhaoda. Shanaopali khayāshilāk eina yangkasā mityang hi ngateihang haowa. Aja ithumli Varivarāna mayarnao kala shanaobingli ithumli Varivarāna kathāda semkhala, awui kharin khi leida kasemkhala kaji hi phaptānguihaiakhava, ithum Varivarāwui shimkhur hi masākapaiki kaji. Chieina kathākhala jiakhava, ngalānaobingnala ithum themthangmeilāk eina ringphalungra. Leikashinao leihaowa da, boyfriend leihaowa kajiwui vang eina emotionally involve kasāmang maningla, phasā hi hada pailāk eina suihaiakhava shanaobing ithum hi care khuimihaiakhava, hada tātungpailāk kaji vulnerable sāna kaji shanaobing, ithum ningshar phalungra. Varivarāna matailāk eina ithumli phasā khangarum kaho hiva, sexually attraction mida khalei hiva, preigaharwui lungli khamina da. Hili hāngda khalei sexually attraction hiva thang hāngda khalei, "Your desire shall be for your husband" jida khalei hi, "Your desire shall be for man" majimada, kha na gaharawui vang kajina. Na gaharali sexually attracted sāphalungra kaji dala. Chiwui kakhalatpava emotionally mang maningla phasā khangarum hi, na gaharali phasā khangarum eina ngasoda leikashiwui lungli ngarumra kho kajiwui institution na. Chiwui vang eina ithum shanaobing hilila ina encourage sākhangaipava ngalānaobingli, matailāk eina encourage sākhangaipava khikhala jiakhava, Varivarāna ithumli hiyākha aman sakda semda khalei hi value ithum theiphalungra. Leikashi leida khalei hi yaron ngalāwui leikashi chiva khikha maningmana. Kha ithumna shakzā khuihailaga gaharali leikashi hiva, kachangkhat leikashi hi khikhala kaji hi hili phaptānao kajina. Emotionally, phasā, manglā, ning wuklung tongtingda leikashi chi, china chi. Chieina ngalānao kaikhana shim mapanranglaga kachikathā ngalānao sāda leilaga phasāli ngarumkahai, chiwui akhama, emotionally damage kasā, chila kachungala makhaleila maningmana, ithumna lairikli pākhava. Chiwui akhama hi chotna kaji hi khiwui vang eina rākhala jiakha Bible lila zangda leila. Phasā khangarum hiva, manglā eina phasā khangarum mang maningmana, manglāla ithumwui emotions la, ngalānaobing, shanaobing ithumwui vangva blending kasāna. Hi ithumna phaptāphalungra. Yaronnaobingnala ithumna theiki kajipava nathumlila theingasakhangaipava khikhala jiakhava, shanaobing, ngalānaobingli Varivarāna semmikahai hi aman saklāk eina semmikahaina. Ali, kala himang maningla shanaobing hiva kathākhala kaji hi, aruiwui Genesis chapter 3 wui verse 16 hi, shanaobingva emotion hithāda mo kaji hi phaptālaga, ithumwui phasā hili tharngasakphalungra, ning mazinglāk eina ringlaga, leida khalei Varivarāwui sokhami, phasā khangarumwui sokhami hiva shimpan kahaiwui thili, gahara, preigaharwui lungli leiphalungki kajina. Preigaharwui lungli, family setting wui lungli maleimada, athang ina hāngda khalei chithāda, ngalānaobing phasā vāngarumkahai eina kathā, mayarnaopana maningchāngmada, jiakhava mayarnao kaikhawui vangva leikashi mang maningla emotionally involve kasāpa maningla phasāwui khamathangna khayui kaikhala khalei, chili vātazangkahai eina kathākhala jiakhava hospital li vālaga, Varivarāwui mangāli phasā hi hada shimān khangasak, Varivarāwui purpose hi shimān khangasakpa mang maningla, vaida khalei nao, mikumo hilila latluida ava eina nao hina ngarumlaga sāthatda khalei. Khiwui vang eina murder na jikhala jiakhava, ava ngarā ithum theira. Ila phreinuina. Thālala nao hili kayākha leishikhala jiakhava, ultrasound hi nao hi hapta tharuk shini hiwui lung hili doctors bing zangkhava, hada mayāra da khuiya. Chiva khikhala jiakhava hapta shini nao hi, hapta shini kakā eina heartbeat hi zangphok haoda. Ithumna ultrasound vāyangakha. Chiwui kakhalatpava khikhala jiakhava ithumwui nao vaihaira kaji kathei eina naopa hiva mikumo ngasāhairasai kajina. Jiakhava nao hi abortion vāsālaga vāsāthat akhava, ithum hi nao chiwui manglā hi ithum khuida khalei te. Chi ning ngasher ngasakngaiye. Ava ngarānala naongalāva hili phasāwui, kala shanao kasāda, kala mayar, yaronnaobinglila avāva hina naomayarabingnala, binglila, avanala naomayarali, avānala naongalāvali, ithumwui mikumowui human sexuality hi mathālāk eina tamchithei phalungra. Shim kapanwui preigaharwui relationship wui dynamics kathā kaji hi khararchan sālaga athumlila tamchithei phalungra. Matamchitheiakhava, matheiakhava, aruihonva ithum hi Varivarāwui mangāli or okathuiwui lungli kongluiki kaji hi vulnerable sāna kajine. Chieina chi rimeikapta hina iwui point hi khuirākhangaine. Varivarāna ithumwui phasāwui khangarum, phasāwui khangarum hiva, phasāwui khangarum mang maningmakho, kha manglā ning wuklung tonglaga union kasā Varivarāwui shimkhur thāi kaji hi Varivarāna hili hāngkachitheine. Chiwui following lines, kala ana nawui tungli mungra kajine. Hāngda khalei tuiyār mungra kaja thang hānghai thāda mashal. Mayarapa hina shanaopa hili mungra kajine. Kha kathāda mungra khala kajiwui explanation hiva mashalwui tui hili phap katā hi leiphalungra. Control chaos that destroys kajine. Kakai katek shokki kaji situation leida khalei chili, gahara kasālaga control sāki kajine. Chiwui kakhalatpava mikumo kharing hi shanao mang, mayarnao mang maringpaimane. O ina phāmeiye, ina chuimeiye, ina phāmei kajiwui competition la pangshapli thāda ngapai khangarokla maningmane. Kha hili hāngda khaleipava khikhala jiakhava, mayarapa hili shanaoli khamunga sālu da hāngda khaleipava khikhala jiakhava, kachikathā zakkashi, kakai katek shokki kaji atam tharan chili, nana awui gahara kasālaga situation hi control sālu kajine. Hili hāngda khalei Varivarāna mida khalei ningkhami hiva sokhami kho. Laga kathākhala jiakhava aja ithumna present society aruirui ithumna ringda khalei mirin hi ngashanlaga yangakhava kathā do. Gaharapa hina chaotic situation, kakai katek shokki kaji chi control sāki kajipa maningla, rot khamarat, kakai katek hi apana ungshok ngasakda khalei makhaleila maningmate. Ithumna chi theivāra. Ithumna Bible hi thuklāk eina kapā atam tharan hiwui, hili hāngda khalei tuiyār hi ithumna kuplāk eina phaptāra jiakhava, Ephesians wui chapter 5 wui verses 22 wui eina haophoklaga 33 hili pākhava, Varivarāwui shimkhurwui lungli preigahar hi kathāda ringrumrakhala kaji hi zangda leidai. Hili hāngda khaleipava khikhala jiakhava matailāk eina verse 22, 23, 24, 25 hili ina pāshokngaiye. Preiva ngarā Proholi hamkasang thāda gahara ngarāli hamsanglu kajine. Wives, preiva ngarābing, na gaharali submit sālu kajine, kahāng nganālu kajine. Kha kathāda kahāng nganāra do, Varivarāwui mai yanglaga, mikumo ithum hi preigahar hi personality ngateisere, kha Varivarāwui mai yanglaga gahara hili awui kahāng nganālu kajine, gahara ngarāwui kahāng nganālu kajine, preiva ngarāli. Kala Khristana awui phasā church wui akhava kasā thāda, gaharana preivawui akhavana, kala Khristana awui phasā church wui huikhamena da hāngda leidai. Hiwui verse hi ina emphasize sākhangaine. Mi kachungana hiwui sentence hi half quote mang sāhailaga, oh, mayarnao or gahara, mayarnao machimre, gahara ina ipreivawui akuina da hina tanghaodai. Kha hili Bible li hāngda khalei akui kaji hi khina describe sākhala jiakhava, hili hāngda khalei akui hiva khikhala jiakhava, just as the Christ is the head of the church de. Jishu Khristana church wui akui kasā thāda, gaharana preivawui akui sālu kajine. Sentence hi khanini hi pāphalungra, phaptāphalungra. Jishu Khristana church wui akhavane, akuine. Kha akui hina kathā do? Leida khalei church hi ngatangkhui khavai, huikhui khavai, tharmathenglāk eina haikhavai, awui leikashi hi mapung phālāk eina, kashunglāk eina ringchitheida. Jishu Khristana kashunglāk eina church li tharda mashungda leishilāk eina yangsanglaga ringkhavai, tharmathengkhavai da awui manglāla chihomiya. Gahara ngarāli Jishu Khristana church li leikashi thāda, sāda leishilu kajina. Aja ithumwui Vareshi shimkhurna chisālala, ithumwui lungli katheila zangpapamra. Kaikhava gaharana preivali leishilāk eina, katom theilāk eina kazangla leipapama, chiwui ringkaphā. Khristawui lungli preigahar kasā, hiwui ringkaphā. Ina hili preigahar sālaga igahara ini ringkhangarum hiwui eina phap katāna. Amei hi arui hi Orissa li a hi posting tālaga pamda leida. Kha ini relationship thāda leishida leilaga inina hāngngarum kahai, commitment khuikahai akha lei kaji, ameinala phap tā kaji. Chiva khikhala jiakhava i hi theological student, kala Varivarāwui calling ali otram ngathakhavai, iwui mirin hiva Varivarāli otram ngathakhavai kho kaji hina theila da ini hi khararchan kasā atam tharan chili ala phap tāya. Chi athishurda hili aja Ukhrul hili ameina Orissa li pam, ina hili Ukhrulli pamlaga ot mangā singkāda khalei hi kapai maningmada, awui vangla kapai maning kaji. Preigahar ngapaklaga kapam hi kapai maning kaji, kha hiwui lungli ringkaphā hi khikhala jiakhava, Varivarāli otram ngathada khalei, ili katomda khalei, chiwui hiwui mangā eina ameili ina khayākashi, ina leikashi hi mataisang kaji. Kala ameinala kathākhala jiakhava atam atamwui lungli, ministry wui lungli zatda khalei hi ana iwui prayer partner akha sālaga, Varivarāwui mangāli otram khangatha hi kathāda ipreiva hili mathāsangmei ngasaksi kaji seihā kasā eina ngasāda atam atamwui lungli, ana ili critics la miya, ina da sākaphāmeira kaji hi. Chi ithum preigaharwui lungli hi khamathāna hi. Ithumli Jishu Khristana church li leishilāk eina awui manglā chihokhami chithāda, gahara ngarāna preivali leikashi eina yangsangmi phalungra. Manglā mirinli kathāda ipreiva hili reisang haksang ngasakra kaji hi importance khui phalungra. Gaharana preivali leishilāk eina khanganao athishurda preinaobing ithum atang kahāng thāla, preinaobing ithumva, we are sensible, emotions hi yan leishilāk eina care khuimihaira jiakhava ithum hi ameina gaharana hāngda khalei hi sāmingaiya, sheba sāmingaiya. Hi should be mutual. Ithumna lei gaharali leishilāk eina kahāng nganālaga ringngarumkhava, gaharanala ithumli leishiki kaji spontaneous reaction na hiva. Gaharana leishira, preivana sheba kahāng nganālaga sāmingarokra, katomingarokra. Atang hāngda khalei stewardship hi hilila apply kasāna hi. Hāngda khalei khamunga kajiwui hi, hiwui term eina. Hili Ephesians chapter 5 li kapisangda khalei hi, Jishu Khristana church wui akui akha sālaga ringda khalei hithāda, gaharana preiva hili akui sālaga chi azingpa katā atam tharan chili, verse 24, chieina church khalattana Khristali hamkasang chithāda preiva ngarāna gaharali hamsang chao phalungra da zangda leida preinaobing ithum. Gaharalila sheba sāthei phalungra, hamsangthei phalungra. Kala gaharanala preivana hamsangda leida chiwui advantage la makhuimara. Kha Jishu Khristana okathui hili rālaga manglābing church da hāngda khalei hi, church hi khorumshim himang maningmana. Hili rākazip kahaiya mikumo ithum, Jishu Khristali shitkasanga, manglā vaida khaleiya ithum mikumo hili, Jishu Khristana atam atamwui lungli ithumwui manglā ngatangkakhuimang maningla, tharda haikhavaida Varivarāwui kharinga tui Bible hina ithumli milaga ringngasakda khalei hi. Chiwui azing pātākhava verse 25, gahara ngarā Khristana church li leikashi thāda, kala chiwui vang a khalattawui manglā chihokhami chithāda preiva ngarāli leishilu da hāngda leida. Leishida otram ngathāmingarok phalungra. Khristana church li leikashi thāda, gahara ngarāna preiva ngarāli leishi phalungra. Awui tui eina, hili hāngda khalei awui tui kaji hi Varivarāwui Bible kaji kho. Varivarāwui tui china tara eina kapheo thāda pheohailaga, jiakhava preiva ngarā hili Varivarāwui tui eina, Varivarāwui tui hi atam kachida leikashina Bible katam kaji theimang maning kaji. Kha nana ringda khalei, tui matuishokda khalei, ringngarumda khalei mirin hina, na preiva hili atam kachida tharmida, pheomida ringngarumlu kajina. Church chi Vareli tharchikat khavaina jidalei. Hāngda khalei pava khikhala jiakhava shanaobing hili gahar akha sāda awui responsibility va khikhala jiakhava, preiva ngarā hili seihā kasā eina ngasoda, Varivarāwui manglā hina, Varivarāwui manglāwui lungli ringngarumlaga, preiva hili manglā rini kathāda reisang ngasaksikhala kaji hi katom khamiwui lungli ringngarumlu kajina. Kaja church chi kathar eina khayon khamāng, chikharu kala khavāt maleilākla church khalattali chikat khavaina da hāngda leidei. Chiva khikhala jiakhava kathar eina leida khalei shanaobing, preiva ngarā hili without wrinkles, ya. Hithāda khayon khamāng leida khalei, makaphā leida khalei, hi pheomingaroklaga, leishilāk eina katommilaga, ali kathāda mathāsang ngasaksikhala, phasāla, manglāla, ningla, wuklungla, kathāda ringrum ngasaksikhala, ringphāda ringngasaksikhala, reisang ngasaksikhala kaji hi preiva ngarāli ringngarumlu kajina. Chieina ithumwui preigaharwui relationship hi athang hāngda khalei tui Genesis chapter 6 hi khamunga akha sāda kathāda ringrakhala kaji hi rot khamarat kakai katek pa maningla, kha kakai katek rot khamarat shokda khalei chili control sākhuilaga, control sākhui theilāk eina avāva gahar akha sālaga ringlu kajina. Aja hi kahāng hi eina aja ithum Vareshi shimkhurwui lunglila gaharana awui responsibility, awui role hi mathāda makatheiwui vang eina, ithum Tangkhulwui society yaruirin hilila domestic violence, chiva rot khamarat, khangamu khangashao hi makhalei maningmana. Hi kachiwui eina rākhala jiakhava, shanaowui aman kasak, Varivarā shimkhur kayākha aman sakhala kaji hi, avāva akha sāda gahar akha sālaga, ina kathāda ringngayikhala kaji hi makatheiwui vang eina, rot khamarat kakai katek hi kachunga shokda leiya. Hiwui lung hili ithum church Vareshinao akha sālaga, miwui shimkhur akhali thāda kakai katek rot khamarat shokda khalei hili, ina Vareshinao akha sāda kathāda ngachonsi kaji hi ithum hi chiwui shong einala khamachuk hi darkar sāya. Preivali sakshilāk eina shaomida khalei, sakshilāk eina matuimida khalei, chotlāk eina ringda khalei hiwui lung hili theiakhava, mayarnao akha sāda gaharapa hilila seihā kasā eina katom khami mang maningla, aniwui vang kathāda phākhamei apong hi kathāda khuirārakhala kaji hi machuklaga, sokhami Varivarāwui leikashi hi iwui shimkhur mang maningla, iwui khongnai ramnaoli shokda khalei hi ithum hi yangsangmi khangarok hi darkar sāya. Aja ithumwui Jubilee hili hāngda khalei hithāda, matailāk einava khikhala jiakhava ithum khalattawui mang maningla, kha leida khalei iwui, ili ngarumda, ringngarumda khalei iwui miyur, iwui ram khongnainao hili kathāda leishida otram ngathārakhala kaji hi Jubilee wui khamataiya message la akha ngasā kho. Leishilāk eina otram ngathāmi ngaroklaga ringkhangarum. Ithumwui Bible hilila zangpapama, kala aja ithumwui thot hili athangwui hāngda khalei preinao gahara phap makatāwui vang eina chotlāk eina ringda khalei hili ithumna kathāda ngachonrakhala kaji khamachuk mang maningla, ram ramwui lungli ina church touring khavā atam tharan chili, ram kachungali rameinao kachungala leida leiya. Rameinaobingwui maramli study sālaga athumna chotchāngda khalei hi kapai maningmana. Athum gahara makhaleiwui ning kateo mang maningla, naongarā hili single parenting, single parenting, gahara mazangla naongarā hili kathāda paisa phākhuilaga nganaosi kachiwui ning kachot. Kala chimang maningla yaruirinli kharingawui lungli, i gahara maleithukida, socially yaruirinli kazang atam tharan chili, ada inferiority complex, athumliva ina nemmeiya kajiwui, yaruirinlila mazangkhangai khalei rameinao makhalei maningmana. Bible li hithāda Exodus chapter 22 wui verse 22 eina 23 li, 22 eina 23 hi ina pāshokngai. Rameinaolila marānaoli marek kharek paimana da Varivarana ningkhami mihaida lei. Nathumna athumli chotngasakta, ili athumna ngakaoakha, ina athumwui khangakao chi shāmilākra. Iwui malung khavāt mei thāda chuida ina nathumli raikhai eina sāthathaida napreiva ngarā rameihaora, kala nanao ngarā marāhaora da hithāda kapisanghaida leidei. Chiva khikhala jiakhava rameinaowui kachot, marānaowui kachot, chara tāda khalei hi Varivarana thei kajina. Katheimang maningla chara tāda khalei hi Varivarana ngahānkara kajina. Athang ithumwui Bible pāmina lamthālāk eina pāshokhaira Matthew chapter 25. Kateonaobingwui vang, or society wui lungli, status wui lungli nemda ringda khaleibingwui vang, chotchānglāk eina ringda khalei kachikathā chinaongarā akhali ithumna leishilāk eina yangsangkhami, ngachon kahai leiakhava chiwui sāman hi samphangra kajina. Kha ithumna athumwui kachot kachāng hi matheimiakhava chiwui kachot chi, chiwui sāman chila ithum samphang papamra kajina. Aja ithum church hiwui chonnaongarā, nathumwui condition aja aya hili special number mathālāk eina sākatā chi ina lam phaningung kajina. Chiakhava ithum hi ram khangateili phasanglaga shim kavā kapan hi, chiwui struggles hi mapaimana kaji hi ila phaptā kaji. Chiakha ila itham ngalāna, kha Somdalli phuvālaga, hithāda ramwui lungli Somdalnao akha sāda kharingwui, ithum hi ram khangatei athishurda ithumwui kharing kharakla ngateida. Kha hiwui lungli, chimang maningla, ramnaomang maningla, family wui lunglila, ili ava avāna nganao kakāwui family settings eina, i gaharawui kharing kharakwui family settings hi ngateingarok kajidala. Eina khangatei athishurda chi adjust vākasā, laga leikashiwui language, love language hi vāphap katā. Chiakhava ishāva avāna naongarā ithumli leikashi phongkashok eina, ani ngarā, awo ngarāna naongarāli leikashi phongkashok hi ngatei kaji. Example akha. Ishi shimkhurliva kathākhala jiakhava ishi shimkhurwui lungli i hi rarmeithui kaji naongalāvana. Eina ishāva avāna rarmeithui kaji eina ka leishilāk eina lumlāk, thāda lumlāk eina khanganao jirali. Eina ishi shimkhurliva leishiya chi special thāda kharam vālaga ungakhava, kathākhala jiakhava ishāvavana hartai thādakhava, special kasā, chithang zimikshowui special kasā leishiya kaji phongkashok hi har ashilat eina phakazā atamli chi phongkashok dala, chi love language dala. Ameiwui family setting liva kathākhala jiakhava, amei ishi shimkhurliva, har, iram Somdal tuina khaishipom chi yang, harwui, harphei, harphei chilala, harkhopa maningla, harwui, har khaishang chira yang. Ithum khalatta phaptāhaosa. Eina love language chi chithāda express kasāna. Eina leishida leilaga ameina thangkha har hāngmi chieina, harwui aruithai hi sangkhami dala, kha iva mashaingai kaji. Kaja awui love language hi naolāk eina phap ungtānao kaji. Chieina shimkhurwui family settings hiwui lung hili, thāda ram, thāda shimkhur ngateida vākazangmang maningla, ram ngateida shim vākapan hila kapai maning kaji dala. Kha aja ram hiwui eina ram khangateili phuvāda khaleiya chonnaongarā ithumna theiki kaji pava khikhala jiakhava ithumli ram khangateili phasanglaga ringngasakda khalei hi Varivarawui purpose leikho kaji hi ithum chiwui Varivarawui kharing chi phākhuilaga kharing hi darkar sāya. Ithumna Bible hi pākhava, kathākhala jiakhava, apong ngatei ngatāda Varivarana shanaobing hili shichinna kaji hi ithumna Bible kapāli zanga. Hiwui lung hili ithumna theiki kaji pava khikhala jiakhava Varivarana shanao hi apong ngatei ngateida leiya ithumwui struggles hi. Kha ithumwui wuklung hina Varivarali phālaga kharingwui lungli ringchitheiakhava, ringngarumakhava, Varivarana pangshap sangkhamiwui lungli athei khamatheiya mirin ringa kaji hi zangda leida. Chiva khikhala jiakhava, Bible wui lungli Ruthwui khararchan hi, Kachangkhatva a hi Moabites te. Kha a hi aniva Naomi hi Israelnao dala. Moabites akha sālaga Moab apam chili pamlaga ram khangateili vākazang eina a hi hāngsa jiakhava Israelwui khami ngalā dala. Kha ana ram chili vāzanglaga kharing eina awui nao kapharā eina Jishu Khristawui ancestor akha ngasā kaji dala. Awui naowui eina, awui naotunwui eina David hi rākapharāna wo. Davidwui naotun hiwui lung hili Jishu Khrista hi rākapharā dala. Kala chimang maningla ithumna Bible hi shāching kahai khararchan, awungva Esther hi, awui yur hi ngatangkhui khavaiwui vangna kaji kharin leilaga, vision leilaga, a hi Xerxes li, a hi apreiva sālaga, awungva akha sālaga vākapam dala. Chi vision khaleiwui lungli, Varivarāwui pangshapwui lungli, Varivarāwui kharing chi ungshungda awui yur hi ngatangkhuilāka. Aja shanao ithumwui lungli challenges kachungkha khalei hiwui lung hili, shanaowui vang ina malung ringlāk kahai, ram ramwui lungli iwui personal experience akhava khikhala jiakhava, shimpānhailaga hunnakha lairik vātam kahai eina, society wui lungli shimpān khareolaga nao katharan leira, nao katharan leira, nao katharan leira da chiwui pressure khami hi, chiwui mentally kachot hi mapai kaji. Eina marakhali ina phaninglaga, shakzailaga zingkum khani hi i lairik vātamhailaga, unghailaga, kachā zingkum akhawui thili nao hi ungsamphangnaoda. Kha hunnakhawui lungli ina chi experience kasā chi ina leida khalei aja ithumwui society yaruili church member sālaga leida khaleiya, nao maleimada barren women, nao maleimada leida khaleibingna kayākha society na pressure milaga chotsāni khala yang kaji i machuklāk kaji, phaningkhui kaji. Nao makhalei, maleikhangaiya maning kaji. Kha masākapai hi ithumna phaptākhangayi hi darkar sāya. Ning chotda khalei, social pressure rāda khalei, katharan, katharan thāda question khangahān chinala ning chotna kaji. Thāda ngasotnaola ringphālāk eina pamlaga khararchan sāki kaji chi, chiwui mood china ning hi, ning kazā kahaiwui vang eina, wuklung hurt sākahaiwui vang eina, ning akhama zikahai, chikathāla lei kaji te. Hi aja ithumwui society wui lungli makhalei maningmana. Kha Hannah, a hi nao maleimate. Kha Varivarāwui lukhamashan leikashi shānkhuilaga, Varivarāna awui naopam hi chipuimida, Samuel kaho hi Varivarāwui sokhami samphang kho. Hiwui kakhalatpava khikhala jiakhava barren sāda khaleiya ava ngarā shanaobing hilila Varivarāna yangsangmiya kajina. Kala chimang maningla ithumna Bible kapā atam tharan Abigail hi, Abigail wui gahara hi evil husband na da hāngde. Chikha Varivarāli makathei. Kala kha Davidna ali sāthatura kaji atam tharan chili Abigail hina theithangmeilāk eina, amang maningla awui shimkhur agahara hili ana ngatangkhui kajide. Davidli theithangmeilāk eina, khamashung eina suikakhuiwui khararchanla samphange. Kala chimang maningla rameinaobing hilila apong ngatei ngatāda Ruthli, Naomili Varivarāna sokhami shichin khami chithāda, Zarephathwui widow rameiva hili khamasai leida khaleiya, chotlāk eina ringda khalei atam tharan chili, awui khamui, awui naomayara ani pamlaga kashak kazā mathāda makhalei atam tharan chili, leida khalei shernao kateonao chi Varivarāwui marān chili, prophet chili ana awui aniwui vangda shaikhavai aniwui sher kateonao haida khalei chi mikashaina, Varivarāna aniwui sāmkhong hi Varivarāna ngarumsangmida pemthu ngasaka kajiwui khararchanla zange. Deborah, Deborah hi khikhala jiakhava a hi preivana, agahara leiya. Kha preivana chisālala awui responsibility hi preiva akhawui mangna define masāmana. Preivawui responsibility hiwui mangāli Varivarāwui pao phungva, prophet, marān akha sālaga, a hi before being a wife, she was a prophetess. Preiva akhawui role mang maningla, a hi mataimeikapta Varivarāli, awui Varivarāwui pao phungva akha sālaga, marānva akha sālaga, judge akha sālaga, kathānva akha sālaga, awui ot mangā hi singkaiya. Aja ithum hili rākazip kahaiya ava ngarā, avāngarā, yaron ngalā, ithumwui mirin hi khiwui vang eina Varivarana ithumli mikumo kasemkhala, kathāda okathui hili munglo jikhala kaji hi, kala shimkhurwui lungli preigahar kathāda ringngarumra, kala shanaobing ithumli Varivarana kathāda awui manglā zangakhava kathāda Varivarana shichinkhala kaji hi phaptāhaiakhava, ithumwui mirin hi Varivarawui vang athei khamatheiya mirin hi ringshapki kajina. Chieina aja ithumwui nitrei hili, Jubilee hili mayon khangarum hi eina ithumwui mirin hi Varivarali latluida tharchigatluishitsa. Ringda khalei mirin hi, ina khaksui khuida khalei hi, Varivara nawui kharinwui lungli ringka kaji ithum commitment kakhui hi darkar sāya. Imang maningla, iwui shimkhur, igahara, ipreiva, iwui naongarā, iwui shimkhur, iwui ram khongnai, leida khalei iwui khongnai hili rot maratlāk eina ringda leila, kathāda kanmisi, kathāda katommisi, kathāda chotchānglāk eina ringda khalei hi rameinaoli, or maningkhava chotlāk eina leida khalei shanao hili kathāda khāngkhuisikhala kaji hi, mayarnaoli kathāda khāngkhuisikhala kaji hi, ithum hi khāngkhui khavai, Varivarawui manglāwui pangshap hi ithum pokhuida, Varivarawui sokhami pangshap hi samphangkhuida, hiwui eina shimhan ungsa kaji hi, Varivarawui kharinga tui eina ngasoda nathum katongali iwui malung kharing hi nathum katongali share sākhangaina, seihā sāsa. Kharinga kathara kasā Akhava Varivara, mikumo ithumli Varivara nana nawui sakrin khuida, aman saklāk eina khamungva khamunga sākhavai, nana ithumli okathui hili chihorāya. Aja ithum nawui mangāli, Lamlang Gate Baptist Church wui Choral Jubilee hili sharuk rākhui ngarum hi, rākhui ngarumda khaleiya ithum katonga hili nawui manglāwui pangshap ngarumsangmilu. Kachikathā preigaharwui lungli, ning wuklung Varivara nawui mangāli pungapāda rot khamarat leida leila, Varivara nawui pheokhami, nawui raikhami, nawui ngachonkhami ithumli samphangngasakmilu. Kachikathā avana, kachikathā preivana, Varivara nawui mangāli, naongarāwui vang, shimkhurwui vang, ramwui vang, malung ringlāk eina seihā sālaga Varivara nali kasānga porākahai leiakhava, Varivara nana khuisangmida nawui leikashi shānkakhui atam ngasāngasakmilu, ungshungngasakmilu. Aja okathui hili ringda leilaga Varivara shanao kala mayarnao ithumli aman saklāk eina nawui kharin leilaga phasāla, manglāla Varivara nana semma. Tharlāk eina mashungrik eina ning mazinglāk eina ringshap khavai ithumli pangshap ngarumsangmilu. Kala Varivara nana ithumli leishilāk eina nawui leikashi shānkhuingasaklaga, ringkahai hithāda, Varivara ringrākahai hithāda, ithumwui shimkhur chinaongarā, ramnao, yarui rinli, church rinli, chapngachāda chotlāk eina ringda khaleiya mibingli khāngkhuilaga, athumli sokhami nawui leikashi, athumli sharuk khuingarum khavai darkar kasā yāng pangshap ithumli ngarumsangmilu. Varivara nana ithumli Jubilee khamayonwui kakhalat ningkhami hi ithumli mamalaingasakmilākalu, kha khaksui kakhui kachida, pheikar kakar kachida Varivara, nawui mangāli nawui kharin ungshungda ringka. Nawui pangshap ithumli ngarumsangmichinglu, Varivara nana phaningungngasakmichinglu. Huikhamiya Proho Jishu Khrista, nawui ming singda Varivara nawui sokhami pangshap kapona. Jishuwui mingli, Amen. Varivarana somiranu. Arui ngathorwui program li sharuk khuimikahai, seihā sāmikahai, Bible kapāranu, laa kasāranu, nathum saikorali Varewui sokhami, makhavāla sokhami tāshungmiranu. Madam Tharmichon hi iwui kacham ngasotnaolāka, TBCI, Tangkhul Baptist Church Imphal li, a Bible matamranglakha, maholāk eina khanuithot, powerful sālāk kahai group akha leisai, chiva athumwui ming chi Blessed Worshippers da hosai. Seihā kasāli panglāk eina kakhanang kakazābingwui vang seihā sāmi kazatna. Kala khanuithotbing, shongfa ngatarda makazatbingli athum concern leilāk eina shimshimli vālaga seihā sāzatlaga kasā chi iwui personally ina witness sai. Laga aruina awui sermon li amei amei da mention sāda khalei chili ithum ngasotnao papamei. Shipai akhavāli vālei jina ava. CISF wui inspector na, Orissa li posting tālaga pamda khaleina. Ina kala ina ringphāmeikap jiakhanava, awui shimli ajakum yaovai, ithum ngasotnaobing yaothui khavā chitharan, ina ning mayunglāk kahai akha chiva khikhala jilaga, ishi ani kharar, mawon sāthui kahai ani kharar Miriam na pamkasā quarter chili, ana chili pamda khaleina. Chieina ina chi ringphālāk eina, ning mayunglāk eina phaningkhui. Chieina nawui ministry mangā khavā kala Varena sokhami sāranu chi hāngngai luishitli. Ara kupkasang vak mayangluihaosa. Chieina kupkasang seihā hi Chanhong Baptist Church wui Women Chairperson Kuirumla Nanmi Mawonna sāmira. Ara khangachang laa sāda KKL number 93 hi saikorana nganingkālaga sāngarumsa. Yarui seihā sāsa. Lamlang Baptist Church wui, Church, Women Society, kala Youth Society wui kharar Jubilee khuirākhami Varivara, nali kachangkhat ningshiya. Church wui member saikorana nali ningshida masotmi khavai program semthang eina nana thanrāmida Varivara, ngarakzak samphang khangasak chi nanana. Lamlangwui mibingna sākhui theihaida samkaphang maningmana. Kha nawui thāda lukhamashan leikashi manga eina samphang khangasakna da shānkhuida members kachivana nali masotmida leira da shitsanga. Nali ningkashi khami chi ithum mang mangachangmana. Nathumla rālu, ram khongnaibing rālu, ithum masot mirumsa. Kala ithumwui ava avā manglāwui kathānabing rālu, ithum masot mirumsa da ithumli holaga Varivara, aja nali ithum masot mirumda lei kho, Varivara nana khuimida leira da shitsanga. Hikathā ringkaphā Jubilee hi samkaphang kayākha ringphākhala. Thot khali khanishida masamphangrarmana. Kahaolala, ngarailala, mangaraikhuirarla atamna mangaraithuda, awui angarit ungshunghaida zatkahaiya kayākha leida leira kha Varivara. Aja lamlāngli leida khaleiya member saikora, nawui sokhami samphangda khalei theilaga athum saikorali Varivara nawui sokhami kachangkhat tāshungmilu. Hikathā Jubilee samkaphang hi eina lamlāng church Varivara nali pheikar kakhuiya ngasāranu. Manglā kachungkha huikakhuiya church ngasāranu. Church hili yangunglaga seihā kasā tharan, hiwui kathānabingli ngakaolaga seihā kasā kapo tharan, kachot saikora vānkakhuiya ringkaphā samkaphanga church ngasā ngasakmilu. Hili leida khaleiya women member saikorali Varivara nawui sokhami tāshungmilu. Nali katheiya avāngarā kayākha zangda leikhala Varivara. Nawui kathara shimli rālaga, nali khuktilaga seihā sākhangaiya avā kayākha zangda leikhala Varivara. Nana lumashanmilu. Nali katheiya avā kachungkha mataisang ngasakmilu. Nali ngakaokhangaiya avā, nali khayākashi avā tarākha shok ngasakmilu. Varivara nana kha lumashanmilu. Kala hili leida khaleiya naongarābing akhamawui pākrana. Aja lamlāngwui youth kayākha malingda lei Varivara, iva matheimana. Nana yangtālaga theida leira. Nali katheiya naongarā tarākha shokranu. Okathui wortam tarākha tamkhuimangmada Varivara nali matheiakha, masāvaila horkahaiya naongarā makhalei maningmakho Varivara. Lamlāngwui aron ngalā, shanao mayarnao saikorali Varivara nana somida, athumwui tamkhuiran tamkhuilaga kathem kachungkhala shokranu. Okathui wortam mang maningla Varivara nali shaititda nawui wortamla ngalengkāda Varivara, nali ngachida ramnaona chihānkapaiya, khongnai ramna chihānkapaiya, yurchātna khayāshi khangaiya, kala kachihānna nao tarākha shok ngasakmilu da Varivara, khangazanna narao ina nawui ming singda seihā sāda leiya. Iwui kaphā leihaoda sākhami maningmana Varivara. I khangazannana, i morei kaphungana, i mayāya Varivara kha, nawui naomayara Proho Jishu Khristawui longda kahaiya ashee chi iwui sharukla zanga jihaoda, aja Lamlang Baptist Church wui pulpit li pamlaga Varivara, maishālāk eina nawui vang pokhabi nana ngahānkāmilu. Varivara, arui ngathor ithumwui program saikora kupsanghaida ningshihaira. Ithumli shaksāmiran chi nana shaksāmilaga apam hiwui eina chihomilu. Ithumva apam hiwui eina ngathānhaora. Kha hikathā kazip marāranglakha eina tangda, nawui leikashi khangathān makhalei chi ithumli ngayurmichinglu da, saikora hi Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen.